Núna þetta mótmælin hérna í Washington réttlæti mannkynsins og það bara verið að mótmæla hver eru ríkir og hver eru fátækir okkur þetta ekki svona jafnrétti þetta bara mjög flott sko alveg mjög flott hello fæn og hérna búaðu bara hérna tjaldaðu bara og hérna bara þetta mjög friðsamlegt og hello number one hérna eru allir sko hérna eru mótmælin hérna allt að gerast og lögreglan fylgist alveg nett með þessu og allt svoleiðis þetta bara svona þetta sko og hérna stendur evil cause comedy hate veist, þetta bara búin að fá nóg sko við confident that we are emissaries of light and in the þú veist þetta töff bara